baju baru. Ya udah langsung aja mulai ya guys. Nah yang pertama-tama kalian tuh masuk ke rumah si guru ini, terus ke ini lemari, ganti bajunya jadi ranger ya guys. Nih yang kuring-kuring, aduh nih ya guys. Pencet aja yang ranger. Kalau sudah kan tuh suara kalian itu mau warnanya apa gitu. Kalau aku tuh warnanya tuh astaga, bukan astaga sih, warna merah. Terus kalian itu ke sini lagi, pencet yang hair accessories. Nah kalian tuh boleh pilih yang, tapi kalian boleh pilih hair yang mana yang cocok. Tapi kalian tuh pokoknya itu yang paling cocok itu harus pakai yang sunat ini ya guys. Nanti teman. Tapi kalau botak itu kalian tuh bisa bisa ganti lagi lewat sini guys, sini yang kulingkarin. Kalian tuh bisa balikin lagi dari sini. Nah harus lift dulu guys. Nah kalau sudah menu cara editor kalian itu hilangkan topinya. Nah kalau botak seperti ini ya guys, kalian tuh tinggal silang menu dan back to title. Nah kalian tuh tunggu aja. Terus nanti kalau kalian tuh gak bisa ya di dalam itu pakai baju kayak gitu, kalian tuh tinggal pencet yang baju-baju ini. Terus kalian itu tunggu aja ya. Terus nah ini kan sekalian sudah ya, tapi kalian tuh harus pencet all trimmer dulu untuk ganti rambutnya. Jadi aku mau pakai rambutnya itu yang ini. Nah kalau sudah kalian itu ke celoting. Terus kalian pencet yang ranger lagi. Nah back ya guys, baik. Kalau sudah kalian tuh tinggal pencet nogam ini. Nah di sini guys, tunggu. Yang nggak tahu teman sakura itu ada tutorialnya tapi detek ya. Nih. Nah kalau sudah kalian itu pencet. Kalian tuh tinggal masuk ke rumah girl ke pintu sini, terus kalian itu pencet ini dan kalian itu ke aksesoris surat dan menu cara edit hilangkan topinya. Tidak, jadi deh baju baru. Tapi jadi deh baju baru. Kalau kita ke menu cara edit, kita gak hilangkan ininya. Jadi deh guys, yay. Nah ini yang dulu. Nah, ini sesudah dan ini sebelum. Oke. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe dan komentar. Oke. Siapa yang buta kalian tuh tinggal pencet menu dan pencet back to title ya guys. Oke, sampai jumpa di videoku selanjutnya. Bye bye.